Okay. Jadi jangan jadi people pleaser lah benda tu. Sebenarnya kau kena ada komitmen. Macam contoh kalau kau people pleaser, tapi kau banyak program sudah dekat bulan tu. Bulan tu 4 minggu je kan. Lepas tu program kau sampai 5. Nadek. Matilah kita, sakitlah kepala pengarah menghandle kau. Jadi jangan menyusahkan orang. Itu perkataannya, jangan menyusahkan orang. Jangan menyusahkan orang. Kalau kau rasa kau dah dapat handle tu, kau dah boleh commit dengan program tu, kau dah jangan. Okay? Sebab komitmen tu penting untuk tidak menyusahkan orang. So itu je daripada saya. Halo semua, kembali lagi ke FKI Borak Bites Podcast, di mana idea dikongsi, pengalaman diceritakan, dan reality pelajar FKI dibongkarkan. Seperti biasa, saya Jasira sebagai moderator Anda. Jadi untuk episode kali ini, kita akan ditemani bukan 1, bukan 2, tetapi 3 panel, di mana kita akan mendengar pandangan mereka tentang sesuatu yang amat dekat dan umum dalam kalangan pelajar, yaitu aktif berprogram atau aktif menyertai aktiviti kelab dan sukarelawanan, berbaloi ataupun membazir masa. Jadi saya perkenalkan panel jemputan kita pada episod minggu ini, MVP Ellen Paul, MVP Fakulti FKI Muhammad Alif dan juga Presiden Persatuan Mahasiswa FKI Putri Dalila. Jadi sebelum kita masuk ke dalam perbincangan tajuk episod hari ini, kita akan berkenalan dengan ketiga-tiga panel terlebih dahulu. Jadi mungkin kita boleh mulakan dengan MPP Ellen untuk memperkenalkan diri dari segi background pendidikan, pencapaian. Okey, boleh. So, sebelum itu, selamat petang semua. Saya Ellen, nama penuh Ellen Pautisnis itulah. Tahun ini saya merupakan pelajar tahun ketiga mengambil jurusan Sains Data, Fakulti Komputer dan Informatik. Dan saya juga merupakan Presiden Majlis Perwakilan Pelajar, sesi 25-26 lah untuk tahun ini. Dan sebelum-sebelum ni, kalau diceritakan sedikit lah, saya sebenarnya bermula dari bangku sekolah lagi, tapi mungkin sebab kebetulan kami ada satu persamaan, tapi itu nanti rahasiakan. Saya mulakan dari Asasi, saya merupakan Presiden MPP Asasi juga, sesi 2022-2023. Lepas tu masa tahun 1, saya juga merupakan ahli dalam PMFKI. Lepas tu naik tahun kedua, merupakan Jakmas pula di Kolej Khidmatul Mustafa, dan tahun ini diberi rezeki dan juga diberi amanah untuk menjadi Presiden Majlis Perwakilan Pelajar lah. So itu serba sedikit tentang saya lah. Oke, mungkin MVP. Baik, seterusnya. Assalamualaikum. Hai, nama saya Muhammad Alif Fazim, boleh panggil Alif. Merupakan Majlis Perwakilan Pelajar bagi Fakulti Komputeran dan Informatik. Dan pada masa yang sama juga, saya merupakan Ketua Jabatan bagi Jabatan Ekonomi dan Keusahawanan, Sub Jabatan Keusahawanan. Berkenan dengan serba sedikit tentang saya merupakan pelajar tahun 2 bagi jurusan Sains Data. Sebelum saya menjadi MPP Fakulti, semasa asasi saya merupakan Majlis Perwakilan Pelajar bagi Exco, Kebajikan dan Keselamatan. Seterusnya saya naik ke degree. Tahun 1 saya menjadi Sekretariat Majlis Perwakilan Pelajar sesi 2024-2025 di bawah Jabatan Kebajikan Mahasiswa, Subjabatan Keselamatan dan Hal Ehwal Pelajar, Hal Ehwal Wanita. Barulah tahun 2 ni saya naiklah untuk menjadi MPP Fakulti dan juga jabatan saya. So itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Nama saya Putri Dalila binti Sabri. Saya merupakan pelajar tahun 2 mengambil program kejuruteraan perisian bersama dengan dorang. Dan saya juga merupakan alumni Asasi UMS, dan semasa Asasi saya satu batch dengan Alif, dan kami merupakan Majlis Perwakilan Pelajar bagi Asasi, dan masa itu saya memegang jawatan sebagai Exco Akademik lah. Dan semasa degree, saya Year 1, pada awalnya saya merupakan timbalan Ketua Exco Akademik bagi PMFKI sesi 2024-2025, tapi saya dinaikkan pangkat menjadi timbalan Presiden 2 bagi PMFKI sesi 2024-2025, dan sekarang saya memegang jawatan sebagai Presiden. Wow. Yes. So Ellen, apa persamaannya? Ya, coba tekan. Merupakan alumni Asasi UMS. Okay, that's nice to hear. Itu adalah persamaan mereka, and
That's why tiga-tiga orang ada hari ini. Oke. Jadi kita terus masuk ke dalam perbincangan kita. Tapi sebelum itu, dalam satu perkataan saja, aktif berprogram ini berbaloi ataupun tidak? Kalau dari Ellen macam mana? Berbaloi. Sama macam Ellen, berbaloi. Berbaloi. Oke. Jadi since mereka semua say berbaloi, oke. Jadi sekarang kita mau tahu pertama kali masuk degree, oke. Mungkin ada dimension tadi, tapi kita mau dengar secara lebih detail lah begitu. Oke. Apa jawatan pertama yang masing-masing panel pegang dan macam mana panel berpikir untuk ambil jawatan itu? Kita mulakan seperti biasa, MPP Ellen. Oke. Jadi masa pertama kali masuk degree, jawatan pertama saya ataupun organisasi pertama lah kan, Persatuan Mahasiswa Fakulti Komputeran dan Informatik ataupun PMFKI lah. Masa itu saya merupakan timbalan bendahari PMFKI. Jadi macam mana saya boleh terfikir? Oke. Sebenarnya sejujurnya masa masuk degree itu saya belum lagi kenal pasti jenis-jenis organisasi. Sebab kita tahu ada Jakmas, ada Klub, ada PM Fakulti dan ada MPP. Tapi masa itu dalam pikiran saya cuma mau pengalaman dan juga mau belajar. So semasa kami baru masuk semasa minggu saya mesra tu, benda pertama yang diperkenalkan kepada kami pelajar baru ialah PMFKI. Jadi disuruhlah buka QR code, semua pelajar yang mau join PMFKI ini tolong scan QR code. Jadi semacam, sebab kebetulan dia juga pada masa itu Presiden PMFKI merupakan asasi juga, alumni asasi. Dia presiden sebelum saya, lepas dia saya lah kan jadi. Jadi macam bila nampak ada tuh orang bilang kesinambungan lah. Kesinambungan, jadi adalah dia macam sense of belonging lah, something lah begitu bagi saya. So itulah kenapa saya boleh terjadi timbalan dari PMFKI. Itulah serba sedikit cerita dia lah. Paham. Hebat lah juga lah kan. Okay. So next dari saya dulu tahun 1 Sekretariat Majlis Perwakilan Pelajar. Saya 2004. So to be honest, sebenarnya saya tidak mau join apa-apa organisasi pun pada year 1 tu, tapi time majlis minggu suai mesra tu saya nampak MPP tu macam yang wow, penuh karismatik. Jadi macam wah, saya pun mau jadi macam ni juga satu hari. Dan sekarang saya berada di sini lah, which is MPP bagi Fakulti FKI. So mulanya saya nak mau pun jadi, tapi saya mau tu lah macam apa yang Ellen cakap, pengalaman, macam mana cara untuk mengurus masa sebagai pemimpin lah. Di situ saya mula minat dalam berorganisasi. Dekat year 1 saya juga merupakan ahli aktif bagi kelab Kesua, sukarelawan UMS, which is Kesua. Ada inspirasi lah ni. Inspirasi, betul. Nampak siapa? Banyaklah sebenarnya. Macam asasi, dekat asasi ni banyak sebenarnya idol-idol sukarelawan dan kepimpinan. Contohnya macam presiden kami sendiri, which is Ellen, Faizah Kwan, semua itulah. Shout out kepada Amira lah juga, yang dulu Presiden Asasi dan juga Presiden PMFKI. Betul, setuju. Tapi sekarang kita dengar peladan presiden yang terkini. Yes, kita mau dengar kan? Betul. Kalau saya pula, saya punya jawatan yang pertama adalah timbalan Ketua Exco 2 bagi PMFKI sesi 2024-2025, Exco Akademik dan Kerjaya lah. Kenapa saya mau jawatan tu? Sebab macam yang saya mention tadi awal-awal, yang waktu asasi saya merupakan Exco Akademik. Jadi masa year 1 ni, kita try dulu akademik. And kenapa saya mau join PMFKI? I think macam lebih kurang yang orang sudah mention, macam kita ada Amira, special mention Amira again. Sebab waktu kami baru masuk year 1 pun saya kenal Amira juga, Amira, Ellen masa tu. Jadi kita memang kenal. Jadi masa tu macam Amira lah yang introduce apa tu PMFKI or anything. And then saya mau belajar benda baru since asasi punya pengurusan dia tidak akan sama dengan degree. Yes, jadi macam kami di asasi memang mostly banyak dibantu oleh macam kami punya lecturer lah, ya penyelaras program begitu. Tapi bila masuk degree, dia 100% semua kami buat sendiri. Jadi dia memang totally different. Sebab agenda pemerkasaan mahasiswa itu sendiri. Wow, betul. Sangat berbeza.
kembali kepada Oke, moderator. ya, oke, thank you. Jadi, thank you untuk semua jawaban tadi. Oke, now we know sudah ada orang start dari mana begitu. Oke, jadi sejauh manakah aktif berprogram ini telah mendewasakan panel masing-masing lah sampai mampu ke tahap ini sekarang? Mungkin Putri Dalila boleh mula dulu. Mendewasakan tuh macam apa yang saya pelajari lah lebih kurang. sepanjang kalau join program ni. I think paling penting is soft skills, communication. Waktu saya awal-awal tu waktu saya sekolah menengah, saya macam jarang bercakap. Sebenarnya saya tidak baik cakap lah, tapi bila masuk degree, masuk anu ni, bila kita buat satu program tu kita akan berurusan dengan orang. It's either dalam organisasi ataupun orang dalam luar organisasi. Jadi di situlah kita belajar macam mana mau communicate with them. Jadi at the same time kau akan dapat pengalaman, and then kan bila kita berkomunikasi ini dengan pelbagai jenis orang, jadi orang ni akan pelbagai perangai. Jadi ada yang in a good way, ada yang positif, ada yang negatif. Jadi di situ ada yang lucu, ada yang macam susah mau handle begitu. Jadi di situlah kita belajar, oh okay, macam when you go through in this situation apa yang kau perlu buat. Begitu. Banyaklah benda yang pengalaman lah paling penting for the communication. Mungkin MVP Alif mau tambah lagi? Mungkin dari saya sedikit lain lah, kan sedikit lah. Okay lah. Tema asasi dulu, seperti apa yang Putri cakap, kami sebagai MPP dekat asasi ni dia banyak bantuan daripada lecturer-lecturer. Jadi kami tidak terdedah kepada macam apa? Tidak terdedah dengan banyak perkara lah. Contohnya seperti cara buat surat, cara berkomunikasi, cara untuk kita berhubung dengan orang-orang pihak-pihak yang berkepentingan di UMS. So, dari degree ni, dari sekretariat ni, saya dah banyak belajar lah tentang macam mana kita berkomunikasi dengan orang, macam mana kita mau handle masa kita dengan antara organisasi, dan juga belajar macam mana juga kita untuk cara buat surat semua tu. Sebab benda-benda ni semua sangat penting, sebab korporat lah kan. Kita tahu juga benda tu korporat. Jadi kita semua perlu ambil tahu sebab kita nanti akan ke alam pekerjaan. Betul. Jadi alam dewasa lah. Betul. Okay. Saya pulang. So, Ellen? Okay. Perkara yang mendewasakan kan, betul. Okay. Jadi kalau bagi saya, mungkin lain perspektif lah kan. Ada yang orang percaya tentang baik hati, keprihatinan. Tapi bagi saya, macam mana perkara ini mendewasakan, saya punya perspektif dari segi komitmen itu sendiri. Okay. Sepanjang menyertai program mana-mana ataupun menyertai mana-mana organisasi kan, kita boleh tengok sendiri. Ada orang yang dia dari awal, wah semangat. Tapi di tengah-tengah dia hilang semangat dan tidak dapat beri komitmen. Tapi apabila bagi saya diri sendiri kan, jumpa pelbagai orang, jumpa orang yang rajin, jumpa orang yang meyakinkan, perkara itu one way or another mengajar saya untuk sentiasa committed apa yang benda kita mau. Okay. Sebab bagi saya, diri sendiri saya ada the fear of disappointing others. So bila orang sudah macam, bila diri saya sendiri sudah macam in the first place saya setuju mau ikut, saya letak komitmen 100% pada perkara itu. Dan benda itu mengikat saya dalam semua organisasi. Dan benda itu orang kata, macam moderator katalah, mendewasakan. Sebab kalau kita tidak letak komitmen kita dalam mana-mana benda yang kita cakap kita boleh buat, dia sebenarnya reflect kepada diri kita lah. So organisasi ini ataupun program mana-mana sebenarnya mengajar saya untuk berkomitmen atau komitmen lah. Wow. Komitmen kah? Alhamdulillah lah setakat ini. Wow, okay. Bila saya dengar perspektif dari tiga-tiga panel ini kan, dia macam buka minda lah macam tu. Okay, so kita move on kepada next question. Apa kelebihan mahasiswa ataupun mahasiswi yang aktif berprogram? Mungkin MPP Fakulti Alif boleh mula dulu. Kelebihan kan, Yeah. kelebihan mahasiswa untuk join program. Iya. Kelebihan macam biasa SDP lah kan. Untuk kita dapatkan SDP, untuk dapat college. And then dalam pada masa yang sama juga kita dapat belajar cara untuk bagikan masa kita antara pelajaran dan juga program.
Sebab macam ada orang ni, dia nak pandai kerja dalam banyak benda. Jadi dia kena buat satu-satu. Dah boleh multitask. Dia boleh multitask. Okay. Which is, dia kena belajar je. Lepas tu dia kena program je. Tapi, kalau jadi program ni, dia sebenarnya mengajar kita untuk jadi dewasa, mendewasakan lah macam yang soalan sebelum ni. Betul. Jadi kan, dia membantu kita lah untuk belajar macam mana mau berorganisasi. Jadi dewasa lah. Okay, press. Soalan dia apa tadi? Soalan dia simple saja. Apa kelebihan mahasiswa Kelebihan, sorry. berprogram? Kelebihan berprogram, saya rasa paling general ataupun yang semua boleh rasa ialah pengalaman pula sendiri. Sebab contoh hari ini saya ikut program, saya menjadi AJK program Borak Bites. Saya mengurus kenapa ini podcast. Tapi esok saya ikut program FKI Olimpik contohlah kan. Mengurus sukan pula, berhubung dengan kawan-kawan daripada kampus Antarabangsa Labuan. Jadi kalau kita tengok dua-dua ni program, tapi jenis program itu berbeza. So apabila kita ke alam dewasa pula nanti, saya yakin kita akan diberi kerja, tugas-tugasan daripada kita punya bos-bos lah mungkin kan. Dan sedikit sebanyak pengalaman ini daripada kita join program akan memberi orang bilang some idea apa kita mau buat sebenarnya, macam mana kita mau uruskan satu aktiviti itu sendiri. Daripada some people yang tak pernah join program, orang cuma lebih fokuskan benda-benda lain lah, sebab lain orang lain fokus dia kan. Kalau di Indonesia saya suka berprogram juga. Kalau macam bagi contoh lain pula, program-program macam keluar UMS, kita berurusan dengan guru-guru sekolah. Jadi di sana kita belajar macam mana kita sepatutnya berhubung dengan cikgu-cikgu. Apa dia punya adab, apa dia punya, orang bilang dia punya protokol lah. So paling mahal sekali pengalaman. Hands-on experience. Yes, hands-on activity. Yes. Itulah yang membezakan antara mahasiswa biasa dengan yang mahasiswa yang aktif berprogram. Betul. Tapi saya bagi disclaimer sedikit lah. Walaupun berprogram dapat SDP, tapi itu tidak menjanjikan kualitas. Betul. Okay. Inilah daripada kata-kata bekas YDP Kolej Kediaman Tun Mustafa. Okay, kita ada dapat new information lah guys. Jadi kena balance lah. Balance. Pres ada mau Okay, kalau saya dorang sudah sebut tentang pengalaman dan MPP Alif tadi sebut pasal SDP. Pimpinan. Okay, kalau saya I think ini dari experience saya sendiri, it's more on networking lah. Paling penting networking. Sebab bila kita berprogram ni dalam satu organisasi, kita akan berhubung dengan orang di dalam dan juga di luar. Jadi di sana kita akan kenal lebih banyak orang, jadi berbagai jenis orang. Jadi di situ I think it's based on my pengalaman waktu saya year 1. Saya ada jadi AJK unit protokol dan jemputan untuk Borneo Hackathon. Borneo Hackathon ini merupakan program tahunan bagi PMFTI lah. Jadi setiap tahun kami akan buat program ni. Jadi untuk sesi ini pun kami akan buat juga maybe around Oktober atau November. Jadi siapa yang berminat nanti untuk join, Sempat ya? sempat. Jadi untuk yang Borneo Hackathon tu, saya pernah jadi unit protokol dan jemputan. Jadi di sana kami perlu cari panel-panel ataupun juri-juri dari luar, dari yang industri. Orang industri paling penting. Jadi lagi paling penting macam kami FKI, jadi industri tu more on teknologi punya industri lah. Jadi saya akan buat email, buat surat dan berhubung, saya ada number. Jadi at some point pernah waktu hari program tu saya akan bercerita atau bercakap dengan salah satu juri tu. Dia pernah cakap lagi, dia bilang, "Oke, kalau kamu intern kasih tahu aja saya." Dia cakap begitu. Nah, jadi di sini saya belajar, jadi bila kau ikut program, kau melibatkan diri dengan orang luar, orang industri, di sana kita boleh ada kesempatan lah atau mengambil peluang untuk kita punya kelebihan untuk akan datang. Since kita student, at the end of the day kita akan bekerja juga nanti. Kita akan keluar, ya, kita akan berkembang, kita akan keluar daripada university. The reason kenapa kita sambung belajar adalah untuk cari kerja. Betul. Jadi itu paling penting lah, networking. Tapi janganlah kamu take this as a negative way yang kamu cakap it's guna cable. No, it's not guna cable. Tapi itu ada connection tuh, jadi di sana kita boleh tahu, oh okay, dia ada satu syarikat nih, ya ada syarikat nih, jadi kita boleh fokus on that syarikat. Kalau kita mau intern, jadi kita boleh prepare ourselves to
macam to approach di syarikat lah. Kalau kita intern nanti CO4 gitu. Tapi itu pun berbalik juga. Dia macam tak semestinya kita join program tu jadi Ya. akan dapat intern sana. Tidak lah semestinya. Itu salah satu peluang sahaja. Itu sajalah kalau dari saya. So means dia macam sambil menyelam sambil minum Ya, air lah betul. begitu. Wah, betul. Kan? So, setuju. Oke. Jadi tapi banyak stereotip yang mengatakan bila kita aktif berprogram ni, kita punya akademik mungkin boleh terjejas. Jadi apa pandangan panel tentang tu? Mungkin Mungkin Okey lah, salah dulu. Stereotip tu memang bukan memang betul, memang ada, memang ada. Cuma sebenarnya semua ni dia berbalik kepada diri kita sendiri. Macam mana kita organize masa, dan yang kedua, apa sebenarnya kita punya bukan matlamat hidup, kita punya matlamat kita punya aim dalam dalam universiti. join organisasi itu. Contoh, mungkin kita aim untuk graduate first class. Tapi mungkin masa kita join activity tu pointer kita turun sikit tapi masih first class. Worth it or not? Mestilah worth it kan? Yes. So dia berbaliklah kepada diri kita sendiri. Dan sebenarnya daripada program ni, inilah kita di sanalah kita akan belajar pembahagian masa untuk akademik dan juga program. Begitulah. Apa tadi soalnya? Kenapa fokus jawaban daripada menarik lah soalan daripada presiden. apa? Stereotip yang mengatakan pelajar aktif boleh menyebabkan akademik itu terjejas. Kalau dari saya, rasanya mungkin itu akan dialami oleh certain orang lah. Actually depends on ourselves macam mana kita mau handle the situation. As long as memang dari diri kita sendiri dulu kita macam mau set macam kita tahu saya join program, saya tahu saya presiden, jadi saya perlu ada apa tuh ada Pembagian to-do masa. list lah, perlu ada to-do list, perlu buat, and then perlu tahu dalam minggu ni kau perlu prepare sudah akan ada meeting nih. Kalau ada meeting nih jadi masa belajar tuh akan pindah ke masa yang lain begitu. Tapi as long as dia tidak kacau, tidaklah sampai skip kelas kan. Begitu. Jadi for me saya kurang setuju sebab saya pun sudah join program dari asasi sampai ke degree sekarang, dan for now dia tidak sangat menjejaskan akademik saya. Sebab itu saya asasi pun even though saya join program saya dapat result yang memuaskan, and boleh dapat anugerah anugerah pengarah lagi masa tu. Jadi Anugerah pengarah weh. ya, and then masa degree pun alhamdulillah for now macam ada masih dekan lagi lah. Terus result pun masih dekan lagi lah. Jadi ya tidak mengganggu sangat lah kalau dari saya. Kalau dari MPP fakulti? Kalau dari saya, stereotip yang mengganggu akademik. Sebenarnya stereotip ni betul. Ada sesetengah orang daripada result turun satu program. Ini sebab sebenarnya seperti apa yang Putri dan Ellen cakap lah, ikut diri masing-masing, which is cara kamu agikan masa antara berprogram dan juga belajar. So macam saya ni jenis yang dah boleh buat kerja dalam satu masa. Jadi saya akan buat to-do list, which is minggu ni apa yang saya perlu buat. Jadi di situ kita boleh nampak lah apa yang kita perlu selesaikan terlebih dahulu. Macam contoh assignment, due date dia minggu ni. Lepas tu ada program juga. Apa kita perlu prioritize? Assignment. Kan? Jadi kita prioritize assignment, and then kita join to program. Baru kita committed dengan to program. Betul. So itulah stereotip ni sebenarnya ikut orang. Macam saya sekarang tahun 2, alhamdulillah masih first class ya. Alhamdulillah. Sebab itulah dia join program ni tidak boleh takut-takut. Dia nak pandai bagikan masa antara pelajar dan juga berprogram. Okay, betul. Saya pun seorang juga. Hopefully next kami pun mungkin boleh jadi macam ketiga-tiga panel ni lah. Amin. Okay, so kita move on. Jadi apa mindset yang sudah panel tetapkan dalam diri sendiri once kamu join program? Once kamu decide untuk join program. Jadi apa mindset tu? Siapa mau mulai dulu? Kita kosong lah. Uno lah. Saya lah dulu. Okay. So kalau pasal mindset dalam join program, ada dua perkara lah. Satu, go big or go home. Maksudnya kau all out atau kau nak join. Dia nak boleh macam hangat-hangat tai ayam.
ataupun macam okey lah saya buat sikit-sikit je, yang lain saya biar kamu buat. Yang pertama. Yang kedua, tapi ini personal lah, ni orang lain Personal lah. sebab macam dia negatif tapi dia positif bagi diri saya sendiri. The fear of disappointing others. Jadi macam faham. bila ada takut macam kalau saya buat salah ni apalah orang fikirah. Tapi tidak salah untuk kita buat silap. Cuma bagi diri saya sendiri, saya letakkan expectation yang tinggi untuk diri saya. So bila benda tu berlaku, dia berbalik kepada yang pertama lah, go big or go home. Wah. Gitu. Itulah. So bagi saya Mindset. mindset kan. Saya komitmen lah. Komitmen tu sangat penting lah. Macam saya jenis yang people pleaser. Jadi kan apa-apa program bukanlah mau cakap apa, tapi apa-apa program mungkin ada orang yang akan approach saya. Macam contoh bulan 6. Sebenarnya bulan 6 ni sangat banyak program antara MPP, fakulti, college. Jadi ramai akan orang approach. Kalau kau memang orang tahu kau pandai buat kerja, orang tu akan approach kau. Jadi Kau antaranya lah. bukanlah. Contoh. Okay. Jadi jangan jadi people pleaser lah benda tu. Sebenarnya Contoh. kau kena ada komitmen. Macam contoh kalau kau people pleaser tapi kau banyak program sudah dekat bulan tu. Bulan tu 4 minggu je kan. Lepas tu program kau sampai 5. Nadek. Matilah kita. Sakitlah kepala pengarah menghandle kau. Jadi jangan menyusahkan orang. Itu perkataannya. Jangan menyusahkan orang. Dan misalkan orang, kalau kau rasa kau dah dapat handle Commit, tu, handle. kau dah boleh commit dengan program tu, kau dah jangan, okay? Sebab komitmen tu penting untuk tidak menyusahkan orang. So itu je harapan saya. Kalau dari Okay, Putri? kalau dari saya soalan dia tadi apa mindset Ya, kan? Mindset sebelum join program. Ya, yang mindset yang Putri sudah decide mau aktif berprogram. Okay, kalau saya mindset boleh macam sebab lah first is pengalaman. Sebab saya mau gain. Sebab saya rasa bosan banget. Sejujurnya saya bosan masuk degree. Sebab kau 4 tahun and you don't do anything. Jadi tapi sebenarnya waktu saya masuk asasi saya tidak plan pun mau join any program. Tapi saya di approach untuk join lah MPP Asasi. Macam okay. Jadi saya try lah join MPP Asasi and then saya ikut beberapa program and it was fun. Macam you handle everything jadi AJK. Macam kau you fikir like the program dah akan dilaksanakan kalau you're not doing macam kalau kau dah commit on that then macam wow fun. Jadi dia macam and then bila masuk degree tu lagi lah keyakinan kita bertambah untuk buat program untuk jadi dalam organisasi. Jadi mindset itulah satu is pengalaman, kedua is saya bosan sejak sebenarnya. Pengalaman mendewasakan. And then satu is komitmen lah. And then saya sangat setuju dengan apa yang MPP Alif cakap tu. Jangan jadi people pleaser. So saya pun people pleaser. Saya sangat takut untuk say no to everyone. Itu saya rasa saya punya kelemahan dalam organisasi lah. Bila orang approach saya bilang, mau ke collab untuk ini. Jadi saya takut untuk say no sebenarnya. Tapi sejujurnya saya belum mengatasi lagi masalah tu. Saya try lah untuk say no next time. Masih ada 2 tahun lagi. Yes, masih ada 2 tahun lagi. Kalau saya join organisasi lagi lah tahun depan kan. Will do. Amin. Ataupun saya akan jadi budak biasa aja, we never know. Gitu aja lah. Oke. Jadi masing-masing panel ada perspektif masing-masing. Oke, kita move on lagi. Next question. Move on. Oke. So, jadi mengurus program bermaksud panel akan berhadapan dengan pelbagai karena, yang pasif, yang agresif, toksik mungkin. Jadi apa pengajaran yang panel boleh simpulkan tentang psikologi manusia berdasarkan pengalaman panel dalam mengurus program itu? Susahnya soalan dia. Susah juga lah, a bit susah. Macam dia susah mau. Saya ada jawapan sebenarnya. explore. Tapi Oke. kamu mula kan saya mula? Kau mulai. Saya mula, oke. Psikologi. Psikologi manusia kan, setelah macam menyertai pelbagai-bagai jenis program with different anjuran, ada saya pernah ikut fakulti lain, college, MPP. Saya rasa perkara yang paling penting ialah don't expect people to know what you want. Actually. Sebab, orang lain dia dah boleh baca fikiran kau. Cuma kau yang tahu apa kau fikir. Sebab, contohlah, kau merupakan ketua unit media. Walaupun saya tak pernah join media lah kan, tapi media merupakan antara unit paling crucial. So, contoh kau ketua unit media and kau punya estetik is more on vintage, contoh.
Tapi kau punya alih-alih unit, dia punya estetik is more on flowers lah, contoh floral lah, sebentar lagi contoh lain kan. So, bila kita minta poster atau minta kerja something, kita kena direct bagi tahu, saya prefer begini. Kita tak boleh bagi benda kerja tu terlalu general. Sebab bila orang sudah buat hasil kerja tu, lepas tu kita tak puas hati, tapi in the first place, kau nak bagi tahu pun sebenarnya kau mau macam mana. Dan benda tu berlaku sebab orang tak tahu apa kau mau. So ini berbaliklah, satu perkara yang kita ulang, communication. Sebab apabila orang tak tahu apa yang kita mau, lepas kita pula tak bagi tahu, sanalah banyak perpindihan yang berlaku. So kadang-kadang kita kena bagi tahu lah apa yang kita mau sebenarnya. Contoh. Sukalah saya dengar Ellen punya ni sampai saya lupa soal. Sebenarnya saya terus lupa dan tak tahu apa mau jawab. Ini pasal psikologi je sebenarnya. Oke, soalannya kita balik semula. Bila kita ikut program, kita akan jumpa ramai jenis orang. So, apa pengajaran yang panel boleh simpulkan tentang psikologi manusia? Ya, selepas mengurus program. Pengajaran is kalau jadi MT lah, sebagai MT. So, kita tahu kita ni ada MT, juga ada dekat program tu majlis tinggi dan juga majlis eksekutif. So, kita sebagai MT, kita tidak boleh ikut kepala kita aja. Kita kena faham juga dari side ME. Macam contoh unit activity. Unit activity dia mau buat itu ini. Tapi majlis tertinggi nak faham dia mau ini. Tapi sebenarnya benda tu tidak boleh dibuat di tempat tu. Di tempat tu. Ada kekurangan dia lah. Dia macam ada kekurangan. Jadi kita kena faham lah. MT tu kena faham ME. Jadi supaya communication tu lah, apa yang Ellen cakap, communication tu penting. Kita kena faham ME untuk kita dapat jayakan program tu. Ada understanding lah. Betul. Jadi pun yang penting dalam program ni objektif tu tercapai. Itu antara kepentingan lah. Supaya lepas tu MT dia kena ada sense of belonging antara MT dan ME jugalah. Itu juga penting. Communication tu penting supaya dia punya program tu run smoothly. Yes, itu cara daripada saya. Kalau dari Putri? Kalau dari saya psikologi kan. Psikologi. Kalau saya macam kan saya join banyak program sudah, quite a lot lah untuk yang budak year 2. Apa yang saya belajar adalah kita tidak boleh puaskan hati semua orang. Itu paling penting sebab macam mana kita plan pun satu program ni yang dia akan smooth, dia mesti akan ada cacat celah dia juga. Jadi yang saya belajar dari situlah, sebab macam baru-baru ni macam anugerah dekan tu saya jadi pengarah. Jadi kan di mata saya dia puas sudah, di mata saya dia macam smooth apa semua, tapi dalam semasa program tu dia akan ada juga benda yang berlaku, dan ada juga kesilapan kami lah juga masa tu. Bolehkah cakap kesilapan dia? Mungkin tak. Adalah kesilapan dia tu dari segi protokol lah. Dari kesilapan daripada segi protokol. Jadi waktu kami postmortem kami ada sudah ditegur lah oleh staff, dan maybe in the next sesi kami akan make it better lah, improve lagi. Tapi sebenarnya overall it's 8 out of 10 program. Jadi di situ saya belajar macam mana saya prepare, macam mana saya cari AJK yang function, macam mana pun dia akan ada juga kelemahan dalam satu program itu. Itulah dia. Kita boleh tengoklah yang positif kan. Disebabkan ada kelemahan tu, di sana lah ada ruang untuk kita belajar. Yes, betul. Di sana kita perlu improve. Pentingnya ada postmortem habis program. Yes. Betul. Oke, jadi next soalan. Oke. Sebagai pemimpin, Oke. Baiklah, jadi sebagai pemimpin, sebab masing-masing pun ada pegang jawatan yang tinggi lah, Boleh kind of tinggi, MPP fakulti, presiden. Jadi sebagai pemimpin, ada masa panel, terpaksa membuat keputusan yang mungkin bertentangan dengan pandangan yang lain. Jadi, pernahkah panel menerima kecaman terhadap keputusan tersebut, dan bagaimana panel menghadapi kecaman itu kalau adalah? Mungkin presiden boleh mulakan. Boleh mula dulu? Sebab saya rasa kalau satu benda yang kita kena akui lah, kalau sebagai MPP ini, dia orang bilang salah satu organisasi yang sah lah di bawah universiti, dan kita juga mewakili, kalau pelajar UMS ada 20,000 pelajar, itulah yang kita mewakili. Jadi pernah
buat keputusan yang bertentangan. Tapi ini disclaimer lah, kalau macam mana sistem kami dalam MPP, kami guna sistem simple majority. Maksudnya masa kami membuat satu keputusan tu, kami akan vote. So dia berdasarkan majority lah. Tapi of course bukan satu benda tu semua orang akan setuju. Dan macam mana perkara itu diselesaikan ataupun di-tackle. Yang pertama, kita semua kena faham we live in a democratic country itu kan perkataannya kalau dah silap saya. Di mana kita kena hormat yang majority, tapi at the same time kita nak boleh ketepikan yang minority. So bila benda ni berlaku, perlu ada understanding lah. Maksudnya peranan saya di sana melaksanakan benda yang kami semua setuju, at the same time try to understand and explain kepada yang minority kenapa benda ni berlaku, kenapa keputusan ni diambil dan apa benefit dia. So begitulah saya punya jawapan. Terima kasih. Sama-sama. Pusat kantung kan? Tapi tak salah. Macam siapa moderator sekarang? Okey. Masih ingat tak soalan? Masih ingat soalan? Masih ingat, alhamdulillah. Okey. Sebagai pemimpin. So, mungkin dari side macam saya yang punya fakulti. So, saya kena jaga jabatan dan at the same time saya juga kena jaga fakulti. Jadi, apa yang saya boleh cakap is kami, macam contoh kalau ada isu, kami yang pertama sekali kami akan buat perjumpaan, which is mesyuarat. Yang itu yang pertama lah. Yang kedua, kami akan bincang lah berkenaan dengan isu tersebut. Isu tersebut macam contoh berkenaan dengan masalah fasiliti dekat fakulti lah, umum dekat fakulti. Jadi macam contoh kita bincang macam mana kita mau selesaikan benda ni. Jadi kita bincang sama-sama ramai-ramai antara PM dan juga FPP fakulti. So di situ kita boleh nampaklah daripada side PM fakulti dan juga FPP fakulti, di mana dari saya strong untuk berkenaan dengan berhubung dengan PTJ. Apa tu PTJ? Pusat bertanggungjawab. Kalau macam dekat TMFKI dia banyak berhubung dengan pentadbiran fakulti. Jadi di sini kita boleh nampaklah antara kami dua ni apa yang sepatutnya ada, dia perlu, apa yang dia diperlukan. Jadi dia macam check and balance orang bilang. Kan? Saling melengkapi lah kami ni. Sweet lah bagi kita saling melengkapi. So macam tu lah, perbincangan tu sangat penting. So untuk kita tahu apa isu tu dan macam mana kita mau selesaikan benda tu. So itu daripada saya lah. Kalau boleh ulang soal. Dia kalau dua orang yang sudah itu lupa soalan dia sebenarnya. Oke, sebagai pemimpin, pernahkah panel membuat keputusan yang bertentangan dengan orang lain dan maybe terima kecaman disebabkan keputusan itu? Jadi macam mana? Kalau dari side PMFKI, sejujurnya tidak pernah. Bukan tidak pernah, belum pernah lagi. Ya, mungkin tidak akan pernah lah, palis-palis. Ya, sebab kalau cara kami handle isu kalau dari PMFKI lah, pertama memang kami akan dengar luahan daripada exco dulu lah, paling penting. And then apa yang kami buat adalah kami buat mesyuarat dengan majelis tertinggi dulu. Dan kami, since dalam majelis tertinggi ni, dorang bukan sahaja ada role dorang sebagai timbalan presiden atau setiausaha, kami ada dipanggil pemantau juga lah. Jadi macam untuk saya adalah pemantau exco media, dan ada timbalan presiden untuk pemantau exco akademik, exco sukan. Jadi dorang akan lebih tahu more on that exco. Jadi bila ada isu tu kami akan meeting dulu, and then kami try to cari jalan penyelesaian. Dan apa kami buat adalah kami bawa hasil daripada meeting itu kepada meeting utama. Nah, kami selalu setiap bulan kami ada meeting PMFKI. Di sana saya akan bangkitkan isu-isu tu, macam adalah isu-isu kalau masalah program apa semua. Jadi kami akan bangkitkan dan let them all know lah, begitu. Dan di situ dia terus akan selesaikan pada masa itu juga. Kalau tidak puas hati boleh utarakan. Itulah. Saya rasa siapa yang PMFKI pun tahu juga kan macam mana kami handle meeting setiap bulan. Actually. Betul. Yes. Oke, jadi actually dalam satu organisasi ini pemimpin sebenarnya penting lah. Kalau pemimpin tidak tidak function, memang di bawah dia pun akan ada masalah juga, begitu. Setuju? Setuju. Oke, jadi
Ini soalan yang hampir habis sudah ya, oke? Hampir habis sudah, tapi belum habis lagi lah. Okay. Jadi, ini soalan mungkin tidak usah tanya saja lah. Jadi, oh my god. Ya, tidak juga terlampau, oke? So, pernahkah panel ikut terlalu banyak program sampai terpaksa skip kelas begitu? Nah, belum lagi. Oke, mungkin kita boleh dengar. Skip kelas tapi ada pengecualian kuliah. Dia ada sebab lah, bukan sebab skip kelas kami tidak mau pergi. Pernah aja, benda itu berlaku minggu lalu, di mana PMFK dia direct ada 3 program dalam 1 minggu. Jadi ada program apa? Ada 1 hari itu program bloodline itu saya terpaksa skip lab lah sebab program itu dari pagi sampai petang, sedangkan lab itu petang. Jadi tapi kami ada surat pengecualian kuliah. Jadi di sini kami tekankan kalau set PMFKI, mana-mana program yang diadakan time weekday, kami perlu buat surat pengecualian kuliah, perlu buat surat kepada pejabat dekan, pejabat fakulti, dan perlu memohon surat pengecualian kuliah lah selagi dia tidak diluluskan, dan kami kalau boleh tidak lah, kami elakkanlah benda tu. That's why kami perlu email awal semua dan inform kepada terutamanya PA dekan. Okay. Yes, Puan Farida. PA dekan. MVP Ali? Pernahkah? Nervous. Sejujurnya, kita jujur kan masa tu. Secara jujur lah kan, pernah. Pernah lah untuk sesi kali ini, macam contoh MPP ni kan dia banyak program ad hoc daripada HEP luar. Jadi kan dia memerlukan MPP untuk datang program tu. Jadi apa yang saya buat, saya dah datang lah kelas tapi ada tapi. Alhamdulillah ada tapi. Jangan lupa belajar jugalah, walaupun dah datang, at least inform lah kepada lecturer kenapa dah datang. Email. Kalau macam lecturer tanya kenapa dah datang hari tu, cakaplah tapi ada belajar. Kita ada baca slide. Baca buku. Tapi adalah memang baca slide. Memang alhamdulillah. Jadi the definition Siap lah lab. Jadi Jadi pentinglah juga. Kalau dari Walaupun tak pernah Paling penting actually mau tambah, kalaupun tidak baca slide kan, tapi kalau baca slide kita tidak tahu, yang kita boleh buat is kontak kita punya kawan dan minta ajar. Itu yang saya selalu buat. Kalau saya tidak datang lab, saya akan tanya. Betul, saya tanya. Ada bukti chat, saya akan tanya. Nanti kasih tahu apa kamu belajar hari ini. Itu paling penting sebenarnya. Jadi maksudnya dia tidak datang lab sebab bukan program. Program, oke. Minggu lalu program bloodline. kalau dari MPP Ellen macam mana? MVP yang selalu pergi dulu sebenarnya. Contohnya, tidak pernah pergi kelas demi program, tapi pernah tidak terpergi kelas sebab Tertidur dari program. Contohlah program secara itu tidak langsung. weekend, Jumat, Sabtu, Ahad berderet Betul. betul-betul. Kelas pula jam 8 pagi. Actually, Kelas FPI sama jam 8. Exactly. Jadi terlambat bangun lah. terbangun tu pun 7.50 sudah. Jadi macam Dah mandi. Dah tidak pergi. pergi kelas lah. Tapi mandi, benda dah ini tidak pergi. disarankan. So, siapa yang join program weekend wacana penat pun Datang. pergilah kelas. Betul. Sebab tujuan utama kita datang universiti ini sebenarnya untuk belajar, Betul. bukan berprogram. Begitulah. Walaupun Side ada quest mesyuarat, lepas tu kamu online kelas, kau masuk je. Walaupun mungkin kurang fokus. Kurang fokus, walaupun memang bukan kurang fokus, memang dah fokus. Tapi masuk Je. Yes. Hadir. hadir. Kehadiran itu masih ada. Itu menunjukkan rasa hormat kita kepada lecturer Betul. lah. Diorang sudah bercakap selama 2 jam, and then kalau tidak datang tuh, Ya, and then apalah perasaan dia kan. yes, kita pun bayar yuran. Showing up tuh penting lah begitu. Yes. Heart matters. Ya, hashtag. Oke, so kalau panel terlalu banyak program kan, mesti kadang-kadang panel lah. Oke, kalau panel terlalu banyak ikut program, of course
banyak betul komitmen. Jadi macam mana panel tahu jika sudah overcommitted dan apa tanda amaran ataupun red flags dalam diri sendiri yang menunjukkan panel saya ini perlu berehatlah sekarang begitu. Saya dulu lah. Okey. So, macam saya memahami konteks-konteks begini. Pada Pernah mana kan? reflect? Pernah. Sebenarnya pernah. Selalu. Reflect dia is kau punya kerja assignment, due date, kelamat hantar. Lepas tu disebabkan program yang terlalu banyak. Di situ kau boleh nampak sudah satu, kau punya komitmen terhadap pelajaran tu sudah terabai. Di situ kau boleh nampak program tu kau utamakan program dahulu sebab program pun terlampau banyak. Jadi di situ kalau ada orang approach kau untuk join program, janganlah. No. Itu a sign for no, say no. Apa-apa yang dicakap, walaupun dia pujuk macam mana pun, cakap no, please. Ini dari saya. Please cakap no, sebab penting belajar tu, sebab kita punya reason dekat ini sebenarnya untuk belajar. Program ni untuk mengisi masa lapang kita, cara untuk kita berkepimpinan. So, itu jalan daripada saya. So, daripada... Kalau dari saya pula, side yang saya rasa red flag adalah macam yang tadi MPP Alif cakap, di mana yang assignment tu tertunggak. Jadi kalau saya pula, saya akan rasa bersalah sebab bila kita ada assignment, kita ada group discussion bah. Jadi bila ada group discussion, tu kadang contohlah dalam kita punya teammates ni dia akan tanya, oh bila mau discuss gitu. Tapi disebabkan terlampau banyak program, kami terpaksa hold. Macam, sorry kami ada program begini-gini. Jadi di situ saya rasa saya red flag dan saya rasa bersalah sampai saya perlu cakap boleh kan next time begitu. Tapi cara saya atasi dia macam saya rasa bersalah. Jadi kalau orang macam saya akan duluan approach dalam grup bila kita mau discuss. And then bagi any idea lah atau kalau ada masalah atau apa. And then kalau next red flag adalah saya akan lambat reply chat orang. Itu ya, terkadang macam terlampau bila banyak program kita akan banyak komitmen and then banyaklah ejek-ejek yang akan chat, tanya opinion or something. Jadi di sana chat tu dia akan overloaded. Macam naik. Jadi memang siapa-siapa PMFKI kadang saya minta maaf kalau saya lambat reply. Kadang ada sampai 1 hari beberapa jam. Saya mohon maaf kalau saya lambat reply. Kadang saya sampai kasih tahu orang di announcement, saya cakap kalau betul-betul tidak boleh, it's either kamu call ataupun kamu double chat balik. Itu je. Itu saya rasa saya red flag. Jadi saya mohon maaf dari set itu. Mungkin saya pun red flag dari set itu jugalah. So apa-apa yang memerlukan saya pun saya suruh orang call. Yes. Press. Kalau saya, the moment saya tahu macam okay, ini amaran untuk diri saya tak boleh sudah untuk join lagi. Bila saya punya classmate mula tanya, Ellen kau okey ke? Saat kecil lupa tu salah. Selalu pergi kelas kan, okey dengar lecture sama-sama, dengar tiba-tiba, okey ada satu hari ini yang after activity semua masuk kelas, sudah lambat masuk kelas, dah dapat fokus, ngantuk. Sanalah kawan-kawan semua tiba-tiba tanya, Ellen kau okey ke? Ini amaran lah sebab orang sudah nampak macam you look bukan ada masalah, you look macam look tired lah, macam tak cukup rehat. So that's in a way macam a sign telling you to relax. Yes, betul. Saya sokong. Tambahan dari saya lagi, saya mau tambah. Oh, mungkin ini paling kita suka lah di soalan. Soalan ini memang favorite. Kalau saya penat, boleh nampak, orang boleh tahu. Jadi kan, kalau macam contoh saya stress over anything, muka saya akan... Coba buat muka. Nah boleh. Sebab sekarang dia stress. Muka saya akan nampak lagi, nampak macam stres lah. Macam stres. Jadi yang orang yang akan awal percaya is antaranya Nila sebab dia memang selalu dengan saya. Terus dia tanya, Alif kau okey kah? Kau kenapa? Kenapa kau begini? Lepas tu kena marah balik. Kena marah balik lah sebab stres. Itulah kau. Banyak soalan lah bagi dia. Itulah. Itu a sign lah juga untuk yang stres. Itu saja. Yes. Paham. Lagi soalan. Best pada soalan. Favorite question. Saya suka ni soalan. Okay, so hampir tamat sudah cap-cap tadi ya. Macam Tapi okay. Tapi before that, kami mau dengar pengalaman lah. Boleh ceritakan satu pengalaman time ikut program ataupun activity kesukarelawanan nih. Boleh ceritakan dalam positive side and negative side. Apa-apalah pengalaman sepanjang berprogram. Kesukarelawanan enggak aja dia perlu. Kalau kesukarelawanan maybe kamu dua berprogram pun boleh juga. Berprogram pun boleh.
Apa soalan dia? Apa sudah soalan dia? Pengalaman. Iya. Pengalaman. Yang paling bermakna lah. Yes, Bermakna. yang paling bermakna. Yang mengingatkan diri kau. Yes. Mungkin kalau dari saya, di mana waktu saya Y1, saya first time jadi pengarah program lah, di mana saya jadi pengarah program online talk, career talk. Jadi di sana, kenapa bagi saya dia macam berharga, sebab di sana saya first time jadi pengarah. Di sana saya handle semua sendiri, dari kertas kerja, dari pencarian EJK, dari pencarian penceramah, pengisian semua. Jadi memang di sana pun ada isu, bukan isu dari side saya, mungkin ada isu lah dari side sesi lepas. Jadi di sana kami buat semua sendiri. Jadi di sana saya rasa banyaklah saya belajar. Saya perlu berhubung dengan JHEP juga. Itu first time saya nervous sebenarnya. Tiba-tiba saya kena call JHEP. Jadi macam saya cakap yang awal-awal tuh, dia sangat berbeza dengan Asasi. Jadi di sini memang semua 100% buat sendiri. Jadi itu positif dia. Negatif dia, masa itu apa yang saya belajar daripada saya punya first program itu adalah jangan buat semua sendiri. Disebabkan saya handle semua tuh, oke, ini salah saya juga lah. So, sebenarnya dalam program itu ada MT program, tapi saya tidak tahu kenapa saya buat semua sendiri. Saya hanya dibantu oleh timbalan pengarah aja. Saya tidak share everything to my setiausaha, my bendahari. Jadi kan ada unit-unit tuh. Jadi bila saya handle semua sendiri, obviously akan tersalah pandang lah daripada pembagian job scope. Jadi adalah pernah semasa program tuh, boleh-boleh kami sampai tidak record the whole program. Kan online talk, tapi kami tidak record sebab kami punya kesilapan sendiri. Sebenarnya ada pemantau, kami tidak buat pun pemantau setiap unit. Jadi itu yang saya belajar lah, sampai timbalan pengarah pun nasihat saya, dia bilang next time jangan buat semua sendiri. There's always a first lah. Yes, there's always the first. Itulah saya belajar. Jadi macam yang kita cakap tadi, dia mendewasakan. First saya pun online talk juga. Yeah. PMFKI juga. Jadi buat semua sendiri. But at the end of the day, program tu was successful. Dia akan jadi program tahunan. Setahun ini pun kami ada buat juga, but a different pengarah lah, not me anymore. Jadi maybe dia akan kena buat lagi setiap tahun, sebab dia mendapat sambutan lah kepada pelajar-pelajar FKI. So they more to career. Gitu je. Oke, kalau dari MPP Fakulti? Kesukarelawanan, mungkin boleh tekankan. Dari sukarelawanan, tidaklah daripada saya. Mungkin dari sukarelawanan, saya actually balik KAS lah, which is anjuran daripada Kesua. KAS tu apa? Kursus Asas Sukarelawanan. Dekat sini di mana di situ kamu akan belajar cara bersukarelawanan. Jadi at the same time kamu juga akan banyak belajar tentang sukarelawanan. Itu yang pertama. Kedua, communication, connection antara kampus di Labuan dan juga kampus di Sandakan. Jadi di situ kita dapat mengenali each other lah di situ. And then yang pengalaman program yang paling saya akan ingat is ada satu program ni saya dapat last minute as pengarah. Di situ banyaklah benda terjadi sebab dia last minute dan juga due program tu sangat dekat, di mana Musim-musim hektik lah. musim hektik untuk kami handle semua tu. Banyak benda terjadi, lagi-lagi berkaitan dengan bas. Di situlah saya banyak belajar untuk buat surat, handle stres, handle Ready awal, ad hoc, kerja-kerja ad hoc. Nah, lagi masa tu dia masih awal-awal MPP. Betul, kan. awal-awal tu masih MPP. Saya macam yang bingung. Belum lagi tahu apa, tidak terlalu banyak tahu berkenaan dengan MPP ni lah. Sebab dekat time saya year 1 dulu SMPP, saya macam kurang dia lain sikit lah. Dia berbeza lah, berbeza MPP, sikit. Sebab SMPP. SMPP ni kau yang lead orang. MPP. Sebagai Jadi di situ thank you to saya punya MT yang always there for me, and then thank you juga yang selalu dengan saya, which is Ellen, yang selalu tolong saya lah. Dia cakap, Alif kau kena buat begini. Tidak marah kan? Dia nak marah lah. Basically orang yang ada MT, Ellen yang ada sampai benda tu jadi. Sebab program tu sikit lagi nak jadi. Tapi alhamdulillah jadi juga lah. Pergi ke Ningau. Yes, pergi ke Ningau. Okay, kita pergi ke Ningau. Sangat satu. best lah Yes. benda tu. Best. Dia macam
Sampai dengar sesi lohan budak-budak. Betul, pengalaman lah. Ya, dia membuka ruang lah sebab Membuka ruang. program itu dia melibatkan universiti lain. Jadi di sana kita nampak macam mana organisasi di universiti lain dengan UMS. Kita boleh bandingkan lah. Betul. Nah, kalau imagine program itu tidak jadi kita tidak boleh benchmark sesama universiti. So, This is alhamdulillah. my timbalan Ya, pengarah. saya timbalan pengarah masa itu, jadi saya paham macam mana stresnya dia masa kami, itu. Siang malam macam sampai back pergi JPP semua. Banyak lah. But at the end of the day, oke aja. Pengalaman tu mendewasakan. Mendewasakan. Nanti kita kira berapa kali sekarang. Oke, kalau dari MP Ellen. Kalau dari saya, mungkin saya mau ceritakan tentang pengalaman sukarelawanan lah. Positif review kan. Positif review. Macam review. Review SS. Positif apa? USS. Sejarah apa? Pengalaman lah. Ya, pengalaman. Oke. Masa itu saya first year. Wow. Dan ini program collab juga. UMS dan juga UKM. Dan masa itu saya mewakili College Kediaman lah, College Kediaman Mustafa. Dan masa itu program ini agak besar. Di dalam site UMS dia bergabung beberapa college. KKTM ambil 3 orang, KKT PAR ambil 4 orang, college-college lain ambil beberapa dan dijadikanlah tim UMS dan juga tim UKM. So dia program sukarelawanan di mana kami memberi pendedahan tentang akademik ataupun pengurusan diri kepada pelajar sekolah menengah, Form 5 dan juga Form 6 kalau saya tidak silap. Dan masa itu saya dalam unit makanan. Wow. Oke. Tapi yang spesial dia, makanan semua tuh untuk 250 peserta kami masak. Wah. Jadi kami lah pergi satu rumah nih, kami akan gerak separate team untuk masak 250 packs, masak, kasih bersihkan, masak nasi dengan bantuan orang kampung. Masak apa? Nasi. Lepas itu kami akan pack dan hantar. Sudah hantar, sudah sampai 10 menit. Oke, balik lagi ke rumah tuh, masak lagi 250 pack untuk lunch. Wow. Masak, hantar, rehat 1-2 jam, balik lagi, masak lagi 250 packs. Itu untuk hari pertama hingga hari second last. Last day itu ada jemputan kepada ibu bapak. Jadi dia tambah pula, pergi 500 packs. Jadi pengalaman tuh kan dia macam sudahlah saya first year. Jadi benda tuh first time bagi saya. Nggak masak di Jadi rumah. macam, wow, benda tuh memang sampai sekarang saya ingat. Dan satu perkara apabila saya jadi sukarelawan ini kan, perkara yang paling penting ialah niat kita. Orang bilang sebaik-baiknya manusia, manusia yang beri manfaat kepada orang lain itulah yang kita mau. Betul. So apabila saya join program ini, sukarelawanan program dengan UKM UMS ini, saya ada satu kawan yang sama-sama dengan saya join program ini, walaupun kami lain college lah. Dan dia ajar saya apabila kita bekerja ini paling penting nomor 1 ialah niat kita. Sebenarnya mana-mana program kita join pun dia bergantung kepada niat kita. Tapi kena pula time itu sukarelawanan kan, dengan community, dengan budak-budak pula. So apabila kita berinteraksi dengan orang nih, dia paling penting tuh niat kita. Sebab kalau kita join just for the sake of SDP ataupun just for the sake of sijil, sebenarnya kita tidak akan dapat the Satisfied feeling. Satisfaction. Satisfaction, oke. Kepuasan lah daripada join program. Jadi secara generalnya berbalik kepada niat kita untuk jadi program. So itulah antara pengalaman saya yang paling mahal dalam sukarelawan. Itu sukarelawan. Kalau program pula. Oke, boleh sambung lah. Boleh. Kalau tadi Putri punya first program online talk kan, saya punya first program pun online talk. Time itu saya jadi pengarah. Dan masa itu, saya rasa kalau saya tidak pernah join program itu, saya tidak akan belajar untuk mengerti komitmen. Sebab masa itu saya buat kertas kerja, oke, sudah ditegur 1 kali, ada kesilapan, penasihat dan penyelaras, saya kasih terbalik. Oke, saya jawab oke lah, saya sudah tukar, tapi saya tidak tukar patuh, jadi saya hantar balik itu kertas kerja. Kena tegur lagi, oke, saya tukar, hantar, tidak tukar lagi. Jadi
masa tu presiden PM fakulti kami, Amira. tahu lah. Amira. Dia cakap, saya masih simpan lagi chat tu, ni sudah tegurkan 2-3 kali, kenapa masih salah ni? Yang itu lagi saya sejujurnya masa tu bercuti, tapi tengah bekerja kerja. Dan daripada tu, walaupun mungkin bagi orang lain kan perkara tu nampak kecil, dia sekadar orang tegur, biasalah macam orang mau terima teguran tu. Tapi bagi saya, perkara kecil itulah yang menjadikan diri saya who am I sekarang lah. Sebab kalau Pengalaman mendewasakan. kalau masa tu saya pilih untuk merajuk ataupun saya pilih untuk lepaskan program ni, mungkin saya akan jadi seorang yang apa-apa pun saya bekerja saya akan 50-50, saya tidak komit 100%. Tapi disebabkan masa tu saya rasa macam bukanlah kata marah, memang it's my fault. Dan saya on up to it lah dan belajar dari sana. So itulah positive review of program. Dan kesukaan relevanan. Oke, jadi siapa-siapa yang mau cari chef murah Untuk pack makanan jangan. Untuk 500 orang boleh nih. Oke, so actually bila kita dengar pengalaman orang kan macam shock sebenarnya. Kalau boleh kan mungkin kita perlu buat lagi episode dengar pengalaman saja. Iya, mungkin lah. pengalaman MT. Mendewasakan. Oke, tapi actually kita sudah hampir di penghujung rancangan, betul-betul di ujung sudah. Tapi kita mau satu lagi, tanya satu soalan lagi. Bukanlah tanya satu soalan, kita just mau dengar tips atau nasihat daripada panel-panel jemputan kita kepada mahasiswa atau mahasiswi yang sedang aktif berprogram ataupun yang sedang merancang untuk naik lebih tinggi, macam dari presiden fakulti tiba-tiba mau pergi MPP begitu, dan juga of course nasihat kepada mahasiswa atau mahasiswi 3K, yaitu kelas, kafe, katil. Betul. Oke, jadi boleh beri pandangan? Oh, dari saya, oke. Ingat tak soalan? Ingat. Untuk student 3K ni, kalau boleh at least join lah satu program, apa program di college ataupun fakulti kelab. So di situ kamu akan belajar lah cara untuk mendisiplinkan diri, cara untuk bagi masa, cara untuk berprogram, berorganisasi, semua itu. Untuk yang kuat berprogram, please jaga kesihatan. Wah. Cakap diri sendiri. Kesehatan, jaga diri, jangan tahu program. Jaga makan, jangan tahu berprogram. jangan terlalu gepuk. Ingat juga diri itu ada limit dia, so bawa berehat. Kita ni bukan robot, jadi berprogram tu boleh, tapi jangan terlampau berprogram. Know your limits lah orang bilang. Itu jalan. Kalau dari Putri? Oke, kalau dari saya untuk student 3K, at least kita kan ada 3 atau 4 tahun dalam university, at least join lah satu kali. Terus biasanya orang bilang once you join, you want it again. Ya, tapi jangan, sebab daripada 3K itu saya nggak pernah relate lah sebenarnya. Tapi banyaklah review-review ataupun dari orang ataupun junior yang saya dengar orang mau join lagi bila orang sudah join satu kali. Jadi instead of buang masa 24 jam di katil, unless kamu belajar lah dan pergi kelas aja, try lah to join program sebab macam yang MP Arif cakap, maybe dari segi pengalaman, dan jumpa ramai kawan, kita boleh kenal junior, seniors. Di sana kita akan pemikiran kita akan lebih terbuka lah. Untuk yang selalu join program, active program, jaga kesehatan yang paling penting, dan please know your limit. Bisa komit, kalau mau komit tuh komitlah secara berpada-pada. Macam kita perlu tahu sampai mana yang kita boleh buat, jangan overwork gitu. Itu saja lah. Saya mau tambah lagi boleh? Boleh. Teruskan. Oke, untuk 3K ni saya just mau cakap lah, program ni sebenarnya penting juga lah untuk kita sebagai mahasiswa, untuk tambah kita punya orang cakap Mengasah soft skill. dia asas soft skill. Satu, untuk tambah kita punya harga diri lah orang bilang dekat alam pekerjaan. Macam contoh, dia orang bukan tengok on your result je, dia tengok kau punya credibility juga, cara kau
memimpin, cara kau handle banyak benda. So, saya mau tambah tu sebenarnya. Disitulah sebenarnya yang akan membantu kita untuk dalam pekerjaan nanti. Yes, setuju. Ada lagi? Tidak. Kalau bagi saya pula, untuk yang jarang join program lah ataupun tak join program yang 3K ini, dua nasihat. Yang pertama, kita jadi pelajar di universiti ini, melainkan kau double degree, kau cuma 1 kali aja masuk universiti. Ataupun orang bilang selalu you only live once lah. Jadi kalau bukan sekarang, bila. Dan sebab lepas kita keluar dari universiti ini, mungkin masa kita untuk join program-program begini kemungkinan besar dia berkurang. So kalau bukan sekarang untuk kita explore, cari kawan baru, cari pengalaman baru yang berbeza, bila lagi kan. Sebab kita dalam universiti ini pun tidak juga yang saya tahu ataupun dengan yang kuliah 1 hari 24 jam gitu. Ada juga masa-masa dia untuk kita cari benda baru, join, tidak semestinya berprogram, boleh juga join pertandingan innovation ataupun pertandingan apa kalau SIDEC entrepreneur, begitulah usahawanan. Dan itu untuk yang 3K lah, sebab kalau bukan sekarang gila kan. Dan yang kedua pula nasihat saya untuk yang 3K ini, sebenarnya saya lupa apa yang kedua. 3K Kan tadi aktif berprogram. Dia ada 2 nasihat. Dua nasihat. Tapi dia lupa yang kedua. Lupa yang kedua. Kejap, saya ingat lupa. Satu tadi pasal apa sejauh itu? Jarang-jarang kan, kalau bukan sekarang bila. Satu lagi, mungkin untuk yang 3K ini ada yang rasa takut, nervous ataupun macam tidak tahu bila mau mula. Tapi everyone has their first time. Everyone has their first. Jadi inilah nasihat saya untuk Anda semua, coba aja mana-mana. Coba program kecil lah orang bilang kan. Online program. Online lah. Jadi unit media ke unit unit lah mana-mana program kan, dan di sana rajinkan diri untuk belajar, rajinkan diri untuk bertanya. So barulah kita mungkin lebih yakin untuk join program yang lebih besar gitu. Itu untuk yang 3K lah. So kita move pula kepada yang sentiasa join program dan ingin berkembang lagi. Okay. Nasihat utama saya, letak dalam mindset untuk sentiasa groom future leaders. Sebab kalau kita cuma pikir yang pertama diri kita sendiri dan yang kedua cuma mau muda, kita tidak tahu apa akan berlaku, Pak. Maksud saya kan mungkin sekarang kita cuma mau diri kita perform dan kita mau orang-orang kuat dalam kita punya program. Tapi dalam masa depan kalau tidak pelapis kita untuk program itu, tidak pelapis kita untuk organisasi itu, macam mana dia mau sustain? So untuk leaders yang mau jadi bigger leaders ataupun untuk yang baru mau jadi leaders, train new leaders juga at the same time. Betul. Sebab kalau kita tidak train new leaders, tidak orang bilang kesinambungan tu. Sebab kita boleh tengoklah apa berlaku apabila organisasi itu dia tidak kesinambungan. Sebab kita kena maintain prestasi, kita kena menjaga nama baik. Lagipun kalau kita FKI kan kita mau jaga nama baik fakulti. So itulah dia punya ciri-ciri yang penting, yaitu train future leaders untuk organisasi kita. Mungkin itu jugalah sekretariat, wujudnya sekretariat. Ya, itulah. Untuk menjadi future PMFKI orang bilang. Future PMFKI. Future MPP. Ataupun mana-mana lah. Mana organisasi lah. Yang penting, apa konsep tadi itu? Yang penting niat. Yang penting niat. Jangan niat kau naik tu ataupun mau jadi apa-apa EJK, mau Untuk jadi show off apa-apa. je kan. Yang penting niat kau untuk membantu diri kau, itu yang first. Kedua, Membantu orang lain. betul. Sebenarnya bantu Belajar orang dulu, dan dan Diri sebagainya dulu lah. Boleh lah mana-mana. Kalau kau nak bantu diri kau, nak Macam bantu nak orang lain. Betul. Okay, so itu jawaban saya lah. Terima kasih. Oke, jadi tidak pertambahan sudah? Pikir dulu. Dulu sudah nih, 2 jam kah sudah? Oke, jadi maka tibalah sudah kita di penghujung rancangan. Terima kasih MPP Ellen, MPP Fakulti Alif, dan Presiden Putri atas perkongsian yang sangat bermakna pada hari ini. Maybe ini kita punya episode paling lama lah so far. Sebab 3 orang. Mungkin lah.
Oke, jadi sebelum kita akhiri episode hari ini, pihak kami ingin memberikan cendera hati sebagai tanda penghargaan lah begitu. Wow, Oke? ada cendera hati. Of course. Okay, so this is for Putri, and then Ellen, dan lastly for Ali. Thank you so much. Okay, so ya, terima kasih sekali lagi, dan terima kasih juga kepada semua pendengar setia FKI Borak Bites Podcast. Seperti biasa, jangan lupa isi kehadiran Anda. Code episode minggu ini FKI BB05 EEP. Link kehadiran akan ditutup pada 4:30 petang. Terima kasih dan jumpa lagi di next episode. Bye-bye. Sebenarnya time saya start, saya tidak yakin. Saya tidak yakin dan saya tidak ready. Tapi saya tanya kawan saya yang dari Singapura. Dia bilang sama saya, kau mau takut apa? Kalau benda itu fail pun, kau punya project ataupun kau punya syarikat yang fail, bukan diri kau. Kau ada masa yang sangat panjang untuk buat balik benda sama atau buat balik benda baru. And dia ajar saya untuk membuat something kan. Kalau kamu ada berminat membuat syarikat atau startup itu lah, kamu sepatutnya pikir pasal problem bukan solution.